My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lady Pastor, Msongamange CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamange CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Mpingo wa Mbuye lero ndi tsiku linanso limene Mulungu akufuna alankhule nafe kupitiriza pamene anasira mawiki apitawa. Ndipo muja tinanenera lachisanu kuti wiki ino pokhala yomaliza ya phunziro lathu komanso ya mwezi umenewu wa April, ndi wiki imene tikhala tikuyang'ana kwambiri chopereka cha number 4, masika. Tayang'ana mawiki apitawa za malonjezano, tayang'ana zonga, tayang'ana chakhumi. Ndipo wiki ino tiona kunena kuti Mulungu akuti chiyani pa chopereka cha number 4, masika. Now akati masika ndi chopereka chimene chokhudza mbewu kumunda. Endi mbewu imakhudzika ndi chakudya cha munthu. Chakudya cha munthu chimachoka ku mbewu. Amen. Chifukwa chake popeza masika amachoka ku mbewu, ndipo chakudya cha munthu chimachoka ku mbewu, silingofikira kuti Mulungu amati chani ku masika. Hayi, lero loti kuyenera tione kuti kodi Mulungu amati chiyani pa nkhani ya chakudya ku gawo la munthu. Hallelujah. Kodi kumwamba kumati chiyani pa gawo la chakudya pa moyo wa munthu. Chifukwa chake mmawa uno foundation yake, maziko amaperekedwe achakhumi tiwayala mwa njira iyi. Kuti lero tiyang'ana kunena kuti Mulungu adalenga munthu kuti azidya. Hello. Mulungu adalenga munthu kuti azidya, ndipo munthu uyu akamasowa chakudya kumwamba kumava chisoni. Genesis chapter 1 verse number 29. Genesis chapter 1 verse number 29. Pali mawu awa. Ndipo anati Mulungu, taonani ndakupatsani inu thelere lonse lakubala mbewu lili pa dziko lapansi, ndi mitengo yonse mmene muli chipatso cha mtengo wakubala mbewu, chikhale chakudya chanu. Amen. Chikhale chakudya chanu. Ndiye kuti tikuona kunena kuti kuchokera pachiyambi pamene Mulungu akulenga munthu, chifukwa munthu akulengedwa Genesis 1 verse number 26, ni pamene kumwamba kulukhala pasi tiye tipangeni munthu mchifanizo chathu. Now ndiye kuti munthu wapangidwa Genesis 1 verse number 26 mchifanizo cha Mulungu. Genesis 1:29 Mulungu uja akuyikira tu plani ya amene munthu yadzakhalire pa dziko lapansi. Kodi munthu uyu tamupanga koma adzakhala bwanji pa dziko lapansi? Ndiye kumwamba kulupanga plani sadzakhala ndi moyo popanda chakudya, amene pakufunika azidya. Ndipo okondedwa ndi pamene 29 iyo verse Genesis 1 akunena ndakupatsani inu thelere lobala ndi zipatso zonse za mitengo pa dziko lapansi, zimenezo zikhale chakudya chanu. Cholinga munthu pa dziko lapansi asamakhale ndi njala. Amen. Asamakhale ndi njala. Moti Mulungu akaona munthu akusowa chakudya, kumwamba kumava chisoni kuti si zimene munthu uyu ndamulengera. Ayi. Ndipo okondedwa, kusowa chakudya sungapembedze Mulungu mu mzimu, sizingatheke. Munthu wanjala sangapembedze Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi. Munthu wanjala ndi chidule kugwa m'mayesero kuchoka pamaso pa Mulungu. Njala. Haleluya. Simungapembedze Mulungu uli ndi njala munthu. Chifukwa ena mkurelo kuti nanga bwanji timakhala tu sala. Ayi.
usala sinjala ayi kusala kudya sinjala. Kusala kudya ndi kudzipatulira nthawi kunena kuti zakuti ndikhoza kudya zakudya ndili nazo, koma chifukwa cha spiritual discipline, kuti one of the spiritual discipline ndi kusala kudya ndi kudzipatula nekha zakudyazo ndi izi, ndakadyadi ndidakamwa koma lero sindidya, chifukwa chakuti kusala kudya it's one of the discipline ya moyo wauzimu. Ndinene ichi, ulibe ufa mnyumba, ulibe chilichonse chimene ukhoza kudya nkunena kuti ndi usala ayi ukususala ayi apa pagwavuro apa. Haleluya. Kusala kudya timasala zakudyazo zilipo. Haleluya. Kusala kudya timasala zakudyazo zilipo, ndipo umadziuza thupi langa zimene udakadye zilipo ndi izi, koma chifukwa chakuti ndilemekeze one of the discipline ya moyo uzimu kusala kudya sindidya ngakheza kudyazo zilipo. Koma okondedwa kuti mnyumbamo mulibe chilichonse chimene ukhoza kudya, mulibe chilichonse chimene ukhoza kumwa, usanamizire kuti usala kudya, koma unene kuti mnyumba muno mwagwa vuto. Haleluya. Mwagwa vuto. Mwagwa vuto. Timasala kudya zakudyazo zilipo, koma kuti palibe zakudya susala koma kuti pagwa vuto. Chifukwa chake okondedwa, mukaona Mulungu adatikosekeretsa kale zakuti pa dziko lapansi tizidya, adatipatsa mano, adatipatsa mimba tizikamo chakudya. Mano ali ndi ntchito zitatu. Number 1, tizidyera zakudya zimene Mulungu adatipatsa kuti tizidya tisamakhale ndi njala. Number 2, mano kupangitsa kuti tikamalankhula zolankhulazo zizikhala audible, zomveka. Mano popanda mano zolankhula zathu sizimveka. Number 3, mano kukongoletsa wanthu. Okondedwa, mano akatachoka gawo lina lokukongola kwako kumakhala kwachoka. Ngakhale nkhani itakoma chotani useka kwake umanguti basi chifukwa gawo lina lokukongoletsa za iweyo zachoka. Tikunena kuti Mulungu adatikozekeretsa kale tizidya, oti tikamasowa chakudya pa dziko lapansi zimamvetsa chisoni Mulungu. Tiona ndime zambiri lero zimene Mulungu akulankhula nkhani yakuti munthu pa dziko lapansi azidya. Tiona ndime zambiri lero. Yoyamba ndimene Genesis, tanguyambira kwayamba right from the beginning, Mulungu akunkozekeretsa munthu azidya asamasowe chakudya. Tamvetserani okondedwa, Genesis chapter 3, Mulungu atamuyika m'munda munthu wa Eden, akulamulira kunena kuti zipatso zonse za mundamu upatula umodzi umene ine ndikuletse, koma zonsezi ndikupatsa mwayi uzidya, kutanthauza munthu asakhale ndi chani? Ndi njala, azidya. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Akumlamulira munthu ndakuyika munda muno udye chilichonsecho upatula ichi chokha. Akuletsedwacho ni chimodzi, koma zonse akupatsidwa ufulu munthu uyo adye asakhale ndi njala. Kumwamba sikufuna munthu akhale ndi njala. Ayi. Exodus chapter 16. Ana Israeli atuluka ku kapolo ku Egypt. Dzanja la mphamvu la Mulungu lawatulutsa. Mose akuwatsogolera kutuluka ulendo ku dziko la kwawo la malonjezano la Kenani. Mchipululu Mulungu popeza salakalaka munthu akhale ndi njala, akuyesetsa mmene angathere Mulungu mchipululu, akuwapatsa zakudya zimene Exodus chapter 16 timazitchula kuti mana ndi zizili. Haleluya. Mulungu akuwapatsa zakudya mana ndi zizili, chikhale chakudya chawo mchipululu, asakhale ndi njala. Chifukwa akakhala ndi njala sangapembedze Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi. Wanjala akhoza kuchoka pamaso pa Mulungu mosavutikira. Chitsanzo, mnyumba mulibiletu chakudya chilichonse, ndipo lero lachitatu osadya. Wana lero lachitatu osadya. Koma umapita ku church, you are the devoted member, you are the devoted Christian, ndiwe wopembedza, koma njala tsiku la lero lachitatu la 4 osadya kalikonse.
mufozi wakumana ndi bambo. Amayi tili ndi thumba lachimanga ili kapena matumba awiri. Ngati mutavomera kuchoka pamaso pa Mulungu matumba ndi awa, iweyo lero la 4 la 5 osadya kanthu. Mukhozota tamfusana mayanzani mukhozotani. Zikhozota bwanji. Okondedwa zafika pa ambiri ndi pachipongo nena kuti pacha kuli bwalo la milandu ndikachitupita kucha kulero ndiyamba ndachoka pamaso pa Mulungu. Pacha kuli bwalo la milandu wanjala ndi chidule kuchoka pamaso pa Mulungu. Okondedwa njala siona kuti uyu ndi mkhristu. Njala siona kuti awa ndi achigwirizano. Siona awa ndi abusa. Njala ndi chinthu choyikika kuti chidzakhudza aliyense. Njala imatichotsa pamaso pa Mulungu. Chifukwa chake Mulungu amati limbikani musasowe chakudya, chifukwa mukasowa chakudya muchoka pamaso pa Mulungu. Haleluya. Njala sirufuna tingofika kuti masika njani tionekaye. Masika awo Mulungu adawayika kuti kuzichoka chakudya cha munthu. Kodi Mulungu amati chani pa nkhani ya chakudya? Ndizo tikuonazi. Mulungu amamva chisoni tikamasowa chakudya. Ndipo okondedwa lokukhomo lonena kuti mulibe chakudya nkumauzana abambo amayi ni wana kuti tilibe chakudya ndiye tiyeni tikhale ndi evening devotion mapemphero a mnyumbamo. Mapemphero ake atsiku limene yone kuti mulibe chakudya ngati simulusala. Koma mapemphero kuti mulibe choti mudye ni mapemphero odandaulitsa ndipo sizingayende ayi. Kuwaona mmene wana amakhumatira ndi njala sizingayende. Kumwamba kumalakalaka tisamasowe chakudya. Hallelujah. Yes. So Mulungu Exodus 16 akupeleka mana ndi ziziri kwa ana Israeli. And chodabwitsa kwambiri kuti zoona adi Mulungu amakhudzidwa ndi munthu akamasowa chakudya. Olemba Bible akuti zizirizo zimachitubwera zokha. Sikuti ana Israeli amakhala ndi ntchito yokasaka ziziri kutchire. Kawerengeni Exodus 16 zizirizo zimabwera zokha. Mulungu kuzikusa uko kwa mzindikira chimsonkhano cha ziziri mbalame zafika kumazirola kumadya. Mulungu amachita zodabwitsa. Sindutsata lero loko mbalame itachoka uko apo mwakhala pakhomo uchoka uko telekaka kwankhala papo tikudya mbalame imene malodza. Koma yapo okondedwa Mulungu yekha amazikusa mbalamezo zizilizo. Exodus chapter 16 zimabwera zokha ku msonkhano umene kuli ana Israeli. Ndi chakudya chawo chimene Mulungu wawapatsa. Mana amagwa wokha ana Israeli atole asakhale ndi njala. Ndipo Yehova akuti mutole chakudya cha lero lokha. Mawa ndikudziwa mmene mulandire chakudya chanu. Mulungu safuna wanthu azikhala ndi njala. Mafumu chapter 4 verse 18. Mukuona pa Mafumu chapter 4 verse 18 Elisa pakuchitika china chimene chikuchitika chopatsa chidwi. Elisa nthawi ali ku Gilgal. Ku Gilgal kwagwa njala. Now Elisa akuuza wanthu amene akumutsatira akuluakulu ikani nkhali pa moto. Ndicho linga kuyika nkhali pa moto ndikufuna kuphika chakudya asakhale ndi njala. Chapter ichi Mafumu 4:38 ndipa chakunena kuti adapita kutchire kukafunafuna chakudya napeza chonga ngati adapita kutchire kukafuna zakudya ndi kucha matsoka adakapeza chonga ngati chakudya. Koma mtima wofuna ikapo nkhaliwo ndi mtima wakuti akufuna atani adye asakhale ndi njala. Asakhale ndi njala.
akuluakulu njala ndi chinthu chimene chimachotsa ulemu wa munthu, ulemerero wa munthu. Dziko limene limakhala ndi njala, loko anthu a dziko limenelo atakhala kuti amapemphera chotani, ndipo dziko lina limene siliopa Mulungu lili ndi chakudya, koma mu nthawi imene dziko limene lili lopanda chakudya lingakhale litamaopa Mulungu okondedwa, koma m'maso mwa anthu a dziko lina limene lili chakudya koma siliopa Mulungu, inuyo amakutengani kuti Mulungu wanu ngwachabechabe. Haleluya. Ndibwereze tingotengera chitsanzo mayiko athu ifeyo a Chikhristu, tikamasowa zinthu, tikamasowa chakudya, nkumapempha mayiko tiyelekeza achiluya, Arab nations, mayiko oti za Yesu zisafuna satamva mpang'ono pomwe, amene wacha tikamawapempha zakudya, ife tilibe chakudya, inu dziko la Egypt tithandizeni chakudya, amaona Mulungu wathu timampembedza ayi wachabechabe, chifukwa njala imachotsa ulemu wa munthu, njala imachotsa ulemu wa banja, njala imachotsa ulemu wa dziko, njala imachotsa ulemu wa mpingo. Haleluya. Njala imakuchotsera ulemu. Musayiwale, njala imakusamutsa pamalo, nkukuyika kwina ukakhale kapolo kumeneko. Njala zimenezo imatha kukusamutsa pamalo, nkukuyika kwina kumalo kumene ukakhala kapolo chifukwa cha njala. Abusa chitsanzo chake nchiyani? Ana a Yakobo. Njala idawasamutsa dziko la malonjezano, nkukawataya ku dziko limene silawo Egypt, chidawafikitsa ku Egypt ana Israeli njala. Ima kusamutsa kukuchotsa malo yako ya ulemu, nkukakutaya kumene ulemu wako ukakhala kulibe kumeneko. Njala. Haleluya. Yes, njala. Si chinthu pamene Mulungu adati munthu asakhale ndi njala, adaona kuti njalayo pamoyo wa munthu imamuchotsera ulemu. Mutaona kulibe amene adachoka pa malo chifukwa cha njala nkukalandira ulemu kumene akupita, kulibe. Ana Israeli idawasamutsa njala, zafika apa kuno mukufa, samukani dziko lawo, nkuchoka dziko limenelo kupita ku dziko limene akakhala kapolo, kumene kuja palibe ufulu akulandira, chowasamutsa njala. Okondedwa, palibe chabwino chimene njala imachita pamoyo wa munthu, chifukwa chake Mulungu adayikira tupulani munthu asakhale ndi njala. Akangokhala ndi njala, ulemerero wa Mulungu umachoka. Haleluya. Kati limodzi mpingo wa Ambuye kaya chonde 1 Mafumu chapter 19 verse 5 legeza 6. Eliya watawa Yezebeli atapha aneneri Baala. 1 Mafumu chapter 19 verse number 5-6. Eliya watawa Yezebeli atapha aneneri Baala ku Karimeli. Inu mukudziwa Eliya atapha aneneri amene wacha. Jezebel adakwiya kwambiri chifukwa choti aneneri onse waja anali pasi pa Jezebeli, ndi amene amawadyetsa mayi amene uja, ndi amene amawasamala aneneri amene waja. Kungopha aneneri amene waja, Eliya adaputa nkhondo ndi Jezebeli, kufika pakuti mayi adatsimikiza mtima, ngati mawa kutacha uli ndi mutu iweyo ndisanadule mutu wako. Mulungu wangu yo ndimapembedza alibe mphamvu. Mayi uchita kuchallenge chotero. Eliya kuona izi sizodikirira sopemphera, izi zikumfuna kuthawa. Haleluya. Izi zisuzufunika sodikirira upemphera, izi chikufunika apa nuthawa. Akuthawa Eliya kuchoka nkupita dera lina. Now kumene wapita kwa Eliya, 1 Mafumu chapter 19 verse 5-6. Kuti asungike apeze chakudya Eliya ngati mneneri wa Mulungu. Mulungu akutuma mthenga akamupatse mkate asakhale ndi njala. 1 Mafumu chapter 19
Yehova akutuma mngelo wake, akutuma mthenga wake, popeza iwe Eliya wathawa Jezebeli. Uli muno muchipululu usakhale ndi njala. Tituma mthenga azikupatsa chakudya. Okondedwa Eliya amapatsidwa chakudya ndi mthenga wa Mulungu. Asakhale ndi njala. Njala imamchotsa munthu pamaso pa Mulungu. Njala imamchotsera ulemu wake munthu. Njala ulemero wa Mulungu suoneka pa moyo wa munthu amene ali ndi njala. Zolankhula za munthu amene ali ndi njala sizikhala zomangirira akuluakulu. Timaziona ngakhale maseshoni mwathumu. Waona kula mpingo nkhani imene alukamba anzawo nizo alukamba iwo zosiyana kutali. Afufuzeni sidalayi njala abwera osadya ku session iyo. Njala imakulankhulitsa zimesu yene ulankhula munthu. Haleluya. Njala mmakwayamu uwadandaulira amayazano amayi ati mati mwina oroisi uveka bwino mureserapo patena apa tabwera ni apa. Ujoka yaba ateserako ni mauya ine somani suntha aziyayi ndi anleka kwa yayi nkati nkhale apa sunduimba bwino nkati ntele zokambalala zosagwizana zimene azawo pakwaya pako auza. Okondedwa fufuzani mayi mzanuyi sadaje ilo mpana ilo. Njala. Haleluya. Njala imakupangitsa zolankhula zikhale zosamangirira. Njala. Chifukwa chake loko m'manyumbamo timaphunzira phunziro la nzeru sabata latali. Nzeru imakuthandizira unena kuti abambowa anali koyenda ali ndi njala kuti ndiwafuse izi ndi njala ayi pali pano sizirani abadya uyo apo mule ndeti zikambirana nkhani oti apo khomo pano tsono pamafunika izi koma ali chitopere ndi njala uko. Takulandirani sopo rubalibe ndiye kuti muone zolankhula zake zichitike pamene popo. Ayi. Haleluya. Njala. So mthenga wa Yehova akubwera kudzadyetsa Eliya. Asakhale ndi njala. Asakhale ndi njala. Kali limodzi mpingo wa Ambuye. Good. 1 Mafumu chapter 17 verse 1 ulekeza 7. Eliya akudyetsedwa ndi mbalame. Polemba Bible anene kuti makungubwi. Makungubwi chichewa cha kwathukudo kwa should kwangwala. 1 Mafumu chapter 17 verse 1 ulekeza 7. Kwangwala akugwiritsidwa ntchito ndi Mulungu azidyetsa Eliya. Eliya asakhale ndi njala. Akuluakulu njala imamvetsa chisoni Mulungu. Eliya asakhale ndi njala. Ndi pamene makungubwi makwangwala akukatenga chakudya uko kudzapatsa munthu wa Mulungu asakhale ndi njala. Mulungu amagwiritsa ntchito chilichonse chimene wafuna pa nthawi imeneyo. Nthawi iyi akugwiritsa ntchito mbalame makungubwi akasokole chakudya Eliya asasowe chakudya. Zijanena kale mayi wathu kuti akuzokhala malodza sindutsata lero. Atakati wakatenga dzira kwina kwangwala walinyamula kungofika nalo pamene mulili kaka tikudya dzimenelo kaka. Ndiponso uyambo kachete tsiku limenelo kodi lero lilowa bwanji ine tsiku lindilo. Koma munthawi kwangwala yemweyo amene lero tikhoza ukayikira atatipatsa chinthu sitingatenge. Tidzifunsa mafunso mwina munthu uyu alusakasaka moyo wanga. Koma nthawi Mulungu adagwiritsa ntchito makungubwi adyetse Eliya. Eliya asakhale ndi njala. Popeza kumwamba munthu wa njala amamvetsa chisoni Mulungu. Amamvetsa chisoni Mulungu. Chipangano chakale chimenecho. Mutaona chipangano chatsopano. Kuti nkhani anjalayi Mulungu sakungolankhula chipangano chakale ayi. Adaitenga serious kwa mpili Mulungu nkhani yakuti munthu asamasowe chakudya. Adaitenga serious kwa mpili Mulungu nkhani yakuti munthu azidya pa dziko lapansi. Kusala kudya azisala zakudyazo ali nazo.
ine tinali ndi mzungu wina mphunzitsi pamene tinali kusukulu ya ubusa. Adatipsetsa mtima kwambiri mzungu amene. Kusukulu akulengeza kunena kuti mawa tisala kudya tipita ku phiri la Nkhoma. Iye ali pomwepo mzungu amava. A principal wathu akunena tomorrow we are going to have a prayer and fasting program. So actually we'll go to Nkhoma Mountain. That's where the program will be done. That's where we'll go and pray. Eyo chamamva zimenezo. Ndiamalize yeyo akuti but why fasting, Malawians? Why fasting? Because the way you eat, you are already fasting. Uyu mzungu adatipsetsa mtima akuti chifukwa chani mulengeza sozosala kudya inuyo pamene mumajera kuno ku Malawi mumasala kale. Wopsetsa mtima. Ate wanga simikizira kuti amakamba zona. Akuti mmene mumajera ku Malawi kuno chakudya chanu mmene chimajera mumasala kale akuluakulu. Mumasala kale. Adatipsetsa mtima. So tikukamba izi kunena kuti kumwamba kumafa chisoni ndi moyo wa munthu akamasowa zakudya. Ndiye kuti mzunguyu amaelekezera ndi mmene kwawo kulili, mmene kwawo anthu amajera, akuluakulu asungu amalemekeza gawo la chakudya. Amalemekeza akuluakulu anthu amene waja heaven adayiyamba kale pompano pasi. Amene waja heaven adayiyamba kale pompano pasi. Pamene ife zabwino zili kudya bola moyo. Bola moyo. Bola moyo. Ndipo tibatikati cheti tidala kwa chiyani? Tidala kwa chiyani? Ifeyo tidala kwa chiyani? So mukhoza kuona chipangano chatsopano sichikukhala sochete nkhani ya chakudya cha munthu. Ayi. Ambuye Yesu pophunzitsa ophunzira wawo zakupemphera sadayiwale nkhani ya chakudya cha munthu. Ndilo pemphero lija limapemphera lija mutipatse ife chani chakudya chathu cha lero. Ni pemphero la Ambuye. Ndiye kuti Yesu pamene akuphunzitsa ophunzira nkhani iyi tikukambira naye yakuti kumwamba kumafuna munthu asamasowe chakudya. Ambuye Yesuwo ayika component imeneyo mu pemphero lawo. Mutipatse ife lero chakudya cha lero. Tisakhale ndi chani kodi? Ndi njala. Tisakhale ndi njala. Tisakhale ndi njala. Matthew chapter 14 verse 13. Pamene Ambuye Yesu amaphunzitsa gulu la wanthu. Mukuona Matthew 14 verse number 13. Komanso Marko 6 verse 30. Komanso Luka chapter 9 verse 10. Pamene Ambuye Yesu ndime zimenezi akuphunzitsa nthawi zambiri pamene Ambuye Yesu ali ndi gulu la wanthu akuphunzitsa amawawuza ophunzira wawo yang'anani chakudya cha wanthu wawa. Ameni. Yang'anani chakudya cha wanthu yawa. Komatu anthu walalikidwa, anthu wathandizidwa moyo wauzimu, koma Yesu akuyang'ana moyo wathupi wanthuwo asasowe chakudya. Yang'anani chakudya cha wanthu yawa. Ndipo ndime zimenezi Matthew 14:13 komanso ngakhale Marko 6 verse 30 komanso Luka 9:10 mupeza kuti Ambuye Yesu akuchulutsa chakudya, akuchulukitsa chakudya choti gulu lija lidye lisakhale ndi njala. Lisakhale ndi njala. Njala ndiyo wopsa kwambiri. Ndipo imayika chiopsezo chikhirisitu njala.
Ambuye atikomere mtima. Okondedwa ndi chifukwa chake tiye tipempheni chisomo ku mabizinesi wathu, ku ntchito zathu, ku minda kwathu, kumeneko kuzituluka chakudya chathu, tisamasowe chakudya, tizipembedza Mulungu tili ndi chakudya. Kuti ulemelero ndi ulemu wathu usungike. Chifukwa kusowa kwa chakudya kumachotsa ulemu ndi ulemelero wa munthu. Mukaona abale wake Yosefe waja, Bible lijalemba kuti wose waja adapita ku Egypt uchoka kwawo chifukwa cha njala. Nawo Yosefe ndi wamng'ono koma amene waja ndi akuluakulu ake. Olemba Bible akuti wose waja adapita ndipo adawera mitsamiri yawo basi, kunena kugwada pamaso pa Mulungu. Pamaso pa Yosefe tilibe chakudya ife. Alugwadawo ndi akuluakulu ake akugwadira mnyamata wawo. Iwo agwaditsayi ni chani? Njala. Kugwada pasi tilibe ife chakudya kwathu. Ndipo akwasusa ndi mafunso ambiri. Mwabwera kudzasonda dziko, mwabwera kudzakhala akazitape a dziko. Akuti ayi ife sitingaononge dziko lino, yatigwaditsa pasino ni chani kodi? Njala. Wokondedwa, njala imakugwaditsa pasi ngakhale kwa kunja iwe uli wopemphera. Haleluya. Njala imakugwaditsa pasi ku anthu amene Mulungu samuyesa kanthu, wanthu amene amanyosa Mulungu. Koma chifukwa chakuti ali ndi chakudya iweyo ulibe, ndiwe Mkhristu, umakagwada pasi. Auze na neba umakagwada pasi. Ndikupatseni chitsanzo ichi. Ndikupatseni zomvetsa chisoni, ndikupatseni chitsanzo ichi. Kumidziku Akhristu akamasowa chakudya ndipo akunja ali ndi chakudya, akuluakulu akunjawo amachita kuyika dala ntchito pa Sabata. Akuti munda wanga ndilima pa Sabata. Okondedwa, Akhristu molomota akapemphele alibe chakudya amakagwira ganyu pa Sabata. Kumidziku njala imakuchotsera ulemu, njala imachotsa ulemerero wa Mulungu, njala imakugwaditsa kwa kunja, njala imatukwanitsa Mulungu wakoyo. Wanthu amakagwira ganyu pa Sabata koma ndi Akhristu kumidziku apeze chakudya apanga bwanji? Haleluya. Njala imakuchotsera ulemu wako, ndipo njala imakugogodetsa m'mageti mwa wanthu onyang'wa moyo uno. Nagwitsa ntchito chichewa chimenechi kuli wanthu onyang'wa moyo uno. Tanduzirana nebawo tili ndi wanthu onyang'wa moyo uno. Haleluya. Wokondedwa, njala imakugogodetsa makomo ya wanthu onyang'wa. Momwe wayambira ugogoda onano ani wake olichete osatuluka. Osatuluka. Alichete. Nanja akadziwa kuti nthawi ino yo ndi February, January, February, March, nthawi imene chakudya cho chimavuta. Amadziwa kuti pa wanthu 10 amene akugogoda geti langali, wanthu 7 ndi odzapempha chakudya. Ndi amanyang'wa. Amanyang'wa. Koma upanga bwanji kunyumba kulibe chilichonse, onanu momwe oyambira geti lugogoda. Loko satsekulu lipo mwepo, ukatopa pano uyimirira, ufika pokhala pasi pa geti yomweyo kuti mmene otulukiremo yanipeza pompano. Njala. Auze na neba, njala imakukhazika pasi pa geti, tauzana neba. Haleluya. Imakuchotsera ulemu wako njala. Wokondedwa, kuli wanthu onyang'wa kunja kuno. Amanyang'wa chifukwa chakuti ali ndi chakudya chimene iweyo ngakhale umapemphera ulibe. Ulibe. Izizi tikufuna kuti pamene tikuyamba phunziro la masikalo mudziwiretu kunena kuti okondedwa, Mulungu adamulenga munthu asasowe chakudya. Nawo pamene akutipereka ni masika, kumene kutiyamba kuona mawalino ndi kumene kumachoka dalitso lakuti munthu akhale ndi chakudya. Chifukwa chiyani moyo uno? Kukhala ndi chakudya. Sukhala ndi chakudyacho chambiri. Ayi, alipo makomo anthu ambiri amakolola zochuluka kuminda kwawo, koma njala imabwerabe chaka ndi chaka pakhomo pamenepo.
Yehova ngati wathawa. Tiona zimenezi kuyamba mawa lino. Koma lero ndimafuna mudziwe chimene Mulungu amanena pa gawo la njala. Kumamva chisoni kumwamba munthu wa njala sangapembedze Mulungu mu mzimu ni choonadi. Ayi. Amen. Yes. Machitidwe athu mu chapter 6. Awa no ophunzira Yesu. Machitidwe 6 verse 1 lekeza 7. Wophunzira Yesu akusankha gulu lina la wanthu. Mukaona kuti asankha atumiki asanu ndi awiri. Ntchito ya anyamata amene waja akusankhidwa apa akuti ayang'anire pa tebulo pa gome kapena ayang'anire za chakudya cha wanthu amene atumikira. Atumwi asatangwanike ndi chakudya koma pakhale wena amene azitumikira wanthu chakudya. Ife tuyang'ana component ya chakudyayo kuti ngakhale ophunzira Yesuwa akutenge zimene mbuye wawo adawaphunzitsa. Mukamatumikira wanthu asamalireni ngakhale gawo la chakudya. Chimodzimodzi lero mipingo timeyesetsa ndithu ti ndipo programu pa mpingo tiyesetse odzachita programuwo opezeko kanga chepa kachakudya azilemekeza Mulungu. Amen. Azilemekeza Mulungu. Njala imachotsa ulemu wa munthu. Tiyerekezere ku mnyumba. Ulemu wa bambo mnyumba mene muli njala sangalankhula amayiwo sangalankhule wanawo koma mu mtima mwawo paja tidanena kale chichewa mtima wa mzako. Ndipo pamene pa Mulungu adayika chisisi choopsa usamadziwe zimene mzako aluganiza. Ngakhale wako aziwako omwe mnyumba usamadziwe zimene pa nthawiyo aluganiza. Wamuna wako omwe mnyumba usamadziwe zimene akuganiza. Wana wako weniweni usamadziwe zimene akuganiza. Wokondedwa ulemerero ndi ulemu wa mamuna mnyumba imene muli njala umachoka m'maso mwa mkazi wako ndi wana wako. Amen. Azibambo anzanga. Sure. Umachoka. Ulemu wako bambo mnyumba imene muli njala. Ulemu mene Mulungu adayika pa bambo. You are the leader. Ndiwe mtsogoleri, ndiwe mutu wa banja. Ulemerero umenewo umatsitsidwa ndi mayi ndi wana mnyumbamo. Lokulankhula la mtsogoleri wa chanu utisunga ndi njala mu. Lokulankhule. Ndine rupa cha mutu wa banja ola mutu wake wambewa. Wambewa. Hallelujah. Umatsitsidwa ulemu mnyumba imene muli njala. Bambo wa mnyumbamo ngati mtsogoleri amene Mulungu adalemba mawu a Mulungu. Bambo aonetsetse nyumba yake musasowe chakudya. Amnyumbamo apeze zosowa zawo. Udi ndi umene uli mwa bambo. Bamboyo mukakhala njala mayi ndi wana mu mtima mwawo amatsitsa ulemerero wa bambo ameneyo. Amatsitsa. Chimene njala imachita imatsitsa ulemu wa anthu. Inu ndinu mboni pazimenezi. Mnyumba mwa mtsogoleri mwagwa njala. Mnyumba mwa mkhirisitu mwagwa njala. Pokagula kachakudyako kumsika umaona nthawi yake yakuti ndi ulemu wanga pamene ndizikangana kabikili koma mwina anthu asachituona kuti mtsogoleri alukangana kabikili. Ndibwereze tikuti ndi ulemu wa mtsogoleri, ulemu wa mkhirisitu. Njala ikati yagwa mnyumba pokang'ana chakudyacho kani mabikili akugulitsa wanthu wa mabikili achimanga sunga kagule umaonetsetsa kuti pokagula either nditume wina akaonekele ndi winayo kapena akhale madzulo amene wanthu sandiona. Umatsitsidwa ulemu wa munthu ndi njala. Adasiona kale Yehova zimenezo. Njala imakwanitsa kuthothola ulemu kugwetsa pasi. Njala imakwanitsa kukugwaditsa ku wana ang'ono.
ndiye wana wake akhala chipongwe amasiku ano wanyamata akuza nachikulire gwadani achikulire gwadani basi ngati mukufuna tikuthandizeni uchita bwanji ugwada anga ukulu ukakhura ku nyumba hayi sunga kakhure za ukuluza hayi ugwada basi kwa mnyamata amene ali mchimanga kati limodzi mpingo wa Ambuye please kumwamba uku kumamva chisoni tikamasowa chakudya ulemu wathu mata umagwada basi ndipereke chitsanzo ichi mnyumba mulibe chakudya ndiye abambo zelu zathera tichita chiyani mnyamata wa zaka 18 ali ndi chimanga abambo ali ma50s akupita kumene kucha polankhula naye nkhani achakudyachi mnyamata uyu abambo wala zitafuta ziratana alankhula naye choyimirira ameni ayi njala imagulitsa ulemu ndi ulemero wa munthu zimene zadazichitapo mnyamata wotchedwa Esau adazichitapo mnyamata wotchedwa Esau kugulitsa ukulu wake chifukwa cha njala kwa mnyamata wamng'ono Yakobo ndipo nkulankhula mawu yodzitemberera ukuluwo ndichita nawo chiyani ukuluwo ndichita nawo chiyani tenga osadziwa kuti ukulu paliponse ndi madalitso ukulu ndi madalitso chifukwa chake ukagulitsa ukulu wagulitsa madalitso mungawerenge Genesis 49 pamene Yakobo wakalamba akudalitsa wana wake ndiye ndipo akuwauza muzilowa mmodzimodzi ndiye muzinena ine maso anga adachita khungu ndiye muzinena ndalowane ndine Rubeni mwa wana wake onse waja amauza muzilowa mmodzimodzi. Now Mulungu amembekezera kuti munthu wamkulu ukulu wokhala dalitso ngakhale ku wanthu wena koma okondedwa Rubeni ngati mwana woyamba wa Yakobo ukulu sudamupindulire chifukwa chiyani nthawi imene abale wake amakambirana zogulitsa Yosefe kutchire Mulungu adayembekezera kuti iyeyi ngati wamkulu apanga act ngati mwana woyamba wa Yakobo awauza zibale wake mupanganazi ndi ine ngati mkulu wanu sizirani siziteka koma malo mwake Rubeni zonse zira sasizizi muyamuponya mchitsime mumuponye mchitsime nomaganiza zakuti akapita kutali wenawo nibwera ineyo nidzamuvula azipita ku nyumba njira yosungulira chabe. Now chimene chicha Rubeni chidamupanga cost ku Genesis 49 pamene akulowa mnyumba tilandire madalitso ndiwe yani walowa kuti Rubeni Yakobo akuti ndiwe wobwabwata ngati madzi munjira ina unstable. You are a failure to make a decision. You cannot make a sound-minded decision. Ndiwe wobwabwata ngati madzi. You will not prosper in life. Ndiwo mawu amene Yakobo adalankhula Rubeni. And ndizoona adi zimenezo mukaona konse amene amabadwa kwa Rubeni ndachina Kola, Datan, Abiram gulu limene lidamezedwa ndi nthaka ma descendants a Rubeni ukulu ndi dalitso koma dalitsolo limagulitsidwa ndi njala ukulu wosuchita kanthu ndi njala ukulu umatengedwa ndi wanthu wena chifukwa cha njala
njala imapepuza ngakhale atsogoleri wathu a dziko. Pamene dziko lagwa njala, mtsogoleri wathu nkupita mayiko akunja ukapempha zakudya. Ulemu wake ifeyo ni president wathu, koma ulemu wake kunjako sakhala president. Amenera adzitsitse mmene angatere, ulemu wake utsike agwade pasi ku dzikolo kuti atipatse chakudya tidzapeze chakudya kuno. Amenera agwade pasi. Chifukwa chake pamene tizipitiriza wiki ino phunziro ili, tipemphana kuti pamene tikukhala muno mtauni koma tiyesetsenso kumidzi tizilimako. Tauni imakoma nukhala nchakudya chako. Ameni. Tauni imakoma nukhala ni chakudya chako. Ndipo kuti uli ndi matumba yako achimanga muno mtauni, koma tauni yake yochitu koma yochitu pepa. Tauni imapepa nchakudya. Auze na neighbor, tauni imapepa nchakudya. Hallelujah. Tauni imapepa nchakudya. Endi tsoka ilo tidalandira nine ndimati tsoka limeneyo. Tsoka limene tidalandira ife amtauni lakuti tikapita kumudzi kwathu zakuti kunonso tukhala moyo wawempha akumudziwo sadziwa. Amayembekezera asisi wathu, ankolo wathu, bambo wathu, abale wathu pamene ali mtauni ndi dalitso lathu. Akabwera kumudzi kuno lizikhala dalitso lathu. Koma wokondedwa wa mtauni makapempha chakudya kumudzi. Please. Akuluakulu. Ndiye kuti iweyo ulemu wa tauni uja wautsitsa ulugulitsa. Tauni ndiye ulemu. Koma pamene ulunyamuko makapempha chakudya kumudzi, ulemu wa tauni wautsitsa wagwetsa pasi. Wa mtauni alukagwada pasi kwa wanthu akumudzi. Akuluakulu. Mpingo wa Mbuye kaya limodzi kaya. Koma nayonso nthawi kodi chimachitika nchiyani nayonso nthawi azanga. Chonde ndimalize ndi mawu yawa. Tauni imapepa ukamapita kumudzi watengerako chocolate, watengerako peanut butter, watengerako stoko. Nkumauza mtauni uyu timati stoko, uyu timati peanut butter, timapaka chotere. Auze na neighbor kuti timapaka chotere. Hallelujah. Pamenepo wanthu ndi amati tauni ndi dalitso. Tipitirizire pamene pamawa bwanji. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonga Manja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.